Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio Rheol y Trapesiwm i amcangyfrif yr arwynebedd sydd yn gysylltiedig ag integryn penodol. Felly, yn gyntaf, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma o gaeaf 2005. Defnyddiwch Rheol y Trapesiwm gyda 5 mesuryn i ddarganfod bras werth ar gyfer yr integryn yma. Dangoswch eich gwaith cyfrifo a rhowch eich ateb yn gywir i 2 le degol. Yn Saesneg, byddai cwestiwn yn deud, use the trapezium rule with 5 ordinates to find an approximate value for this integral. Show your working and give your answer correct to 2 decimal places. Nawr, i gychwyn, i ni gael ystyried be mae'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni ffeindio. Be dwi'n gwneud i gychwyn ydy estyn y cyfrifiannell graffigol yma allan a fflotio graff ar gyfer y ffwythiant yma. Felly troi cyfrifiannell ymlaen, a wedyn, os na i fynd fewn i'r ddewislen, y menu fan hyn, a wedyn mynd lawr i'r adran graff, a wedyn fyddai deipio fewn y ffwythiant, fyddai reid, shift, a wedyn ail isradd, 1, adio, a wedyn x i'r pŵer 3, a wedyn fyddai ofyn i'r cyfrifiannell reid llun i fi ar gyfer y graff, a dyma fo. Nawr, be dyn ni eisiau ydy'r arwynebedd rhwng dim ag 1 sydd yn fan hyn o dan y gromlin ac uwch ben yr ychelin x. Ac eto fydda i ddefnyddio'r cyfrifiannell i ddangos yr arwynebedd yma iddo fi. Os na i bwyso G solve, F5, a rhaid fynd ar draws wedyn F6, a pwyso'r botwm integri F3, ac yna pwyso integri eto F1, a na reid y terfannau fewn wan, y limits, dim yn gyntaf, a wedyn 1, ac yna dwi'n cael llun o be mae'r cwestiwn yn gofyn iddo fi ffeindio, sef y darn glas yn fan hyn, yr arwynebedd glas, yr arwynebedd sydd rhwng y gromlin a'r ychelin x. So, y gwir werth, dyn ni'n gweld o'r cyfrifiannell, ar gyfer yr arwynebedd glas yma ydy 1.111449797. Dyn ni eisiau ffeindio amcangyfrif gan ddefnyddio'r Rheol y Trapesiwm ar gyfer y gwir werth yma. Mae'n bosib ffeindio'r gwir werth hefyd ar gyfrifiannell lefel A arferol, sef y cyfrifiannell yma. Mae yna botwm integri yn fan hyn hefyd yn y top dde fan hyn. So pwyso'r botwm yna, a wedyn eto reid y ffwythiant i fewn, ail isradd o 1 adio x i'r pŵer 3. Mynd i'r dde ac i lawr wedyn i'r terfan isa, sydd yn dim, i fyny i'r terfan uchaf sydd yn 1, ac os ei pwyso'n hafal i, dwi'n gobeithio ag ydw, dwi'n cael y gwir werth eto 1.1144797. Nawr, be dyn ni eisiau gwneud yn nawr ydy defnyddio'r Rheol y Trapesiwm hefo 5 mesuryn i amcangyfrif hwn. Felly eto, os na i ddoi ar cyfrifiannell graffigol yn ôl i fan hyn, be fyddai'n gwneud ydy braslunio graff fan hyn, yn fler iawn gan i ofn y fan yma. So, echelin a x ag y, dwi'n gweld fod gynnu fi ychydig o werthoedd i'n helpu fan hyn, yn cymryd llun o'r cyfrifiannell. A wedyn, be sydd gynnu ni mewn gwirionedd i ffeindio ydy'r arwynebedd yma. Nawr, mae'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni ddefnyddio 5 mesuryn. Nawr, yn y fideo cynt ar yr Rheol y Trapesiwm, nathon ni drafod bod yna gysylltiad rhwng faint o fesurynnau sydd yma a faint o drapesiwmau dyn ni angen ddefnyddio fan hyn. Mae faint o drapesiwmau dyn ni angen ddefnyddio o hyd 1 yn llai na'r nifer o fesurynnau. Felly, os oes gennym fi 5 mesuryn, 5 ordinates yn y cwestiwn, dwi angen 1 yn llai, 4 felly trapesiwm. Mae hynna'n golygu fod yr arwynebedd yma fan hyn angen cael ei holli i fewn i 4 trapesiwm. Mae 3 ngorau i ddangos hyn yn fan yma. Mae ni 1, 2, 3, 4 trapesiwm os dwi'n ystyried bod yna linellau syth yn byw fan hyn. A felly eto dyn ni'n gweld, os oes gennym ni 4 trapesiwm, mae yna 5 mesuryn. Y 5 mesuryn ydy y rhifa, os na i gylch yn y fan hyn, 1, 2, 3, 4, 5. Wel, be ydy'r rhifa yma? Wel, i ffeindio hyn, yr rhain, dyma fydda i wastad yn neud. Fyddai'n edrych ar y terfannau, dim ag 1,
A fydden ffeindio'r gwahaniaeth rhwng hynna, wel, ddim llawer o waith yn hyn, ffeindio'r gwahaniaeth rhwng dim ac 1, mae hynna'n 1. A wedyn fydda i yn rhannu hefo faint o trapesiwmau sydd yma. Yn y cwestiwn yma, mae yna 4 trapesiwm, mae yna'n 1 yn llai na'r nifer o fesurynau, a 1 yn rhannu efo 4 chwarter neu 0.25. Mae yna'n deitha fi bod rhaid fi neidio fyny fan hyn fesul chwarter. Felly dim, 0.25, 0.5, 0.75 ac 1 ydy'r mesurynau. O wedyn, be fyddai'n ffeindio'n handi i wneud ydy gwneud tabl o werthoedd. Rwy'n fyddwn ni angen defnyddio'r tabl o werthoedd yma mewn munud ar gyfer y rheol y trapesiwm. Felly yna i wneud tabl o werthoedd, mae yna 5 mesuryn, felly dwi angen 1, 2, 3, 4, 5 o'r esi. Felly yna roed x a gwerth y ffwythiant f of x i lawr fan hyn. Y gwerthoedd x ydy'r mesurynau, dwi wedi gweld hyn yn barod. Dim, 0.25, 0.5, 0.75 ac 1. Gyna dwi angen gweithio allan gwerth y ffwythiant ar gyfer bob un o'r mesurynau yma. Eto, na i droi at y cyfrifannell i wneud hyn. Na i fynd i'r table mode tro hyn i ffeindio hyn allan. Felly pwyso mode, a wedyn mynd i lawr, neu pwyso rhif 9 ar gyfer table. Na i y ffwythiant i fewn, yn gofyn gael symud y cyfrifannell fyny atgoffa'n un o'r ffwythiant. Felly ail israf 1 adio x i'r pŵer 3. A wedyn dwi ddim angen ail ffwythiant g, so mynd ymlaen efo yna. Na lle dwi eisiau cychwyn yn yr achos yma ydy yn dim. Dwi eisiau gorffan yn 1. A dwi eisiau mynd fyny fesul, wel, 0.25, neu chwarter. A wedyn mae hynna'n dangos i fi y gwerthoedd wedyn yn y tabl. Nawr, fod y cwestiwn yn sôn am dalgrynu i ddailedegol, mae'n bwysig yn fan hyn fod ni'n sgwennu y rhif allan yn llawn. Felly gwerth y ffwythiant os di x yn dim ydy 1. Os di x yn 0.25, mae'n mynd i'r cell yn y tabl, a wedyn sgwennu allan y gwerth yn llawn y fan hyn, 1.0077282219. Wedyn ei gopio allan y gweddill hefyd, 1.06666.172. A wedyn 1.1924242. A golaf 1.4142135562. Felly dyn ni'n adnabod hwnna efallai fel ail israf 2. O wedyn, mae gen i fi dabl, dwi eisiau defnyddio wedyn rheol y trapesiwm. Nawr, y rheol y trapesiwm, mae'r fformula yn cael ei reid iddo chi yn y llyfryn fformulau ydych chi'n gael yn yr arholiad. A fel yn cael ei reid iddo chi, os ydyn ni eisiau integru efo'r terfannau a a b, y ffwythiant mewn perthynas ag x, mae gwerth hwn tua hanner o hy, ydy'n lliosi hwnna fo crymach y cyrliog wedyn, dim adio yn gyntaf, a wedyn adio dwbl o y1 adio y2, adio holl ffordd fyny at n-1. Mae'n deitha chi hefyd ble mae hy yn b tynnu a dros n. Nawr, dyn ni wedi gwneud y gwaith caled yn yr achos yma. Dyn ni wedi ffeindio pob dim sydd ei angen. Yr hy, y uchder, neu lled os lygu chi pob trapesiwm, dyma ydy'r 0.25. B tynnu a, 1 tynnu dim os a hynna, yn 1. A wedyn yr n yn fan hyn ydy faint o trapesiwmau sydd gennych chi, 4. So yn barod wedi gwneud yr 1 rhannu efo 4 i gael y 0.25. Dyna fydd yr hy. A wedyn y gwerthoedd yma fan hyn, hein ydy'r gwerthoedd sydd gennych fi yn y tabl. Felly mae dim yr un cyntaf yn 1, mae n yr un olaf yn 1.414 ac yn y blaen, a dyn mae y1, y2 ac y3 yn ganol y tabl. Ac felly, yn y cwestiwn yma, i ffeindio bras werth ar gyfer yr integryn yma, os na i sgwennu'r integryn allan y fan hyn yn awr, mae integryn rhwng dim ac 1, ail isradd 1 adio x di cubio mewn perthynas ag x, mae'n dod tua hanner o hy, felly hanner o 0.25. Ac yn y cyflachau cyrliog, be dwi eisiau gwneud ydy ystyried y tabl yma, adio'r cyntaf ar olaf yn gyntaf, felly 1 adio 1.414
213,562. A wedyn adio dwbl o'r pethau eraill, dwi heb ddefnyddio eto sydd yn y canol. Felly mae yna 3 ohonyn nhw yn y cwestiwn yma, 1.007282219, a mae gen i fi 1.16766, o hwnna dwi'n credu, dim 172, ac 1.192424 dim 2. Na dyma fo wedyn y gwaith llaferus. Mae'r un i estyn cyfrifiannell allan, a teipio hwn allan yn ofalus. Felly gaf i fynd yn ôl i menu ar rhif 1 i'r darn arferol o'r cyfrifiannell. A na i ddefnyddio y hanner fel 0.5 dy hynna, lliosi fo 0.25, ac yna rhoi set o gramfachau'n hun. Wedyn tu fewn yn y gramfachau yna, neu rhaid y darn yma'n gyntaf, 1, adio 1.414213562, ac yna dwi eisiau dwbl o rhywbeth arall dwi am roid mewn cramfachau, sef y 3 gwerth 1.077822219, adio 1.16666.172, ac adio 1.192424 Felly, mae'r gwerth sydd gyda fi, mae hwn i gyd o'n ochr dde yr hafaliad yna yn mynd i fod yn hafalu 1.116993294, sydd, gafodd y cwestiwn wedi gofyn i fi gynt roed yr atab i ddauledegol, cofiwch, mae hynna yn mynd i fod yn hafal i 1.12 i ddauledegol. Nawr, sut mae hwn yn cymharu efo'r gwir werth? Cofiwch, yn gychwyn y cwestiwn, nathon ni ddefnyddio y cyfrifiannellau weithio allan y gwir werth, 1.111, wel mae hwn yn trwy allan i fod yn 1.116 ac yn y blaen. So mae hwn ychydig yn fwy. So fyddai sgwennu sylw fan hyn, mae hwn yn gor amcangyfrif. Mae'n amcangyfrif eitha da, mae'r rhif dwi wedi gael o'r Rheol y Trapesiwm yn debyg iawn i'r gwir werth, ond mae ychydig yn fwy yn y dylai o fod, felly mae'n gor amcangyfrif. Nawr, dyna fi dangos i chi un enghraifft, a dwi wedi trio gwneud graff, a wedi trio egluro peth wrth fynd. Nawr, o dan amodau arholiad, dyma ydy'r math o beth sy'n ei wneud. So, gaf i gael i orffen y fideo nawr, ystyried un cwestiwn arall. Mae ystyried y cwestiwn o haf 2005, sy'n gofyn i ni ddefnyddio Rheol y Trapesiwm efo 6 mesuryn tro hyn i ddarganfod bras werth ar gyfer yr integryn yma. Dangoswch eich gwaith cyfrifo a rhowch eich ateb yn gywir i 3 lledegol. Nawr, fel un sy'n ni'n ateb o mewn arholiad, so dwi'n drin y hyn yn fwy sydyn rwan, cos wrth gwrs mewn arholiad mae amser yn bryn. Felly beth sydd gen i fi yn y cwestiwn ydy 6 mesuryn. Dwi'n cofio fyna un yn llai o drapesiwmau, felly mae yna 5 trapesiwm yn mynd i fod. Nawr, beth ydy uchder y trapesiwm? Wel, ffeindio'r gwahaniaeth rhwng y terfannau, 1 tynnu dim byd yn 1, a rhannu efo faint o drapesiwmau sydd yma, mae hynna'n 5. 1 wedi cael ei rannu'n 5 darn yn 0.2. Mae hynna'n deitha ni beth ydy uchder y trapesiwm. Ac yn bwysig iawn pan ni'n gwneud y tabl o werthoedd, mae'n deitha ni faint sy'n rhaid i fynd fyny yn y tabl o ran y gwerthoedd x. Felly os mae x yn mynd rhwng dim ac 1 ac yn mynd fyny fesul 0.2, dyn ni'n cychwyn yn dim, a dyn ni'n 0.2, 0.4, 0.6, 0.8 ac 1. Dyma fo'r 6 mesuryn, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nawr, y gwerth y ffwythiant yn fan hyn, dwi'n defnyddio table mode eto i gael hwn. So, mynd i'r cyfrifiannell, mod rhif 9, Dyn rhaid yr ffwythiant i fewn, sydd yn ail isradd 1, adio x di sgwario, a wedyn dim angen g, na'i gychwyn yn dim, na'i mynd fyny 1, mynd fyny fesul 0.2 yn yr achos yma, wedyn na'i ddefnyddio'r cyfrifiannell i sgwennu'r gwerthoedd yma allan yn llawn, 1.1198393, a cofiwch, mae angen sgwennu hein allan y llawn, pidwch a torri corneli fan hyn, pidwch a talgrynnu nhw i 3 lledegol, beth bynnag newch chi fod y cyfrifiannell yn sôn am dalgrynu i 3 lledegol, os ym ond angen gwneud hynna reit ar ddiwedd y swm.
Felly dyma fo y darn llafurus o'r cwestiwn, sgwennu allan y gwerthfeydd I gyd o'r cyfrifiannell, un ar ôl. A wedyn, yn defnyddio Rheol y Trapesiwm, mi fasa integri rhwng dim ag 1, y ffwythiant 1 adio x di sgwario mewn perthynas ag x. Fysa hwnna tua hy sydd yn dim pwynt 2, hanner o hwnna, a wedyn na I adio y cyntaf ar olaf, 1 ar 1.4142, 13562, ac yna adio wedyn dwbl o'r pethau sydd yn y canol. Mae yna 4 rhif yn y canol tro hyn, 1.1980393, 1.177, 1.132, 1.16619, ac 1.2816248447. Wedyn, mae gennym ni'r darn llafurus I wneud yn hyn, teipio hwn I gyd allan. So mod rhif 1, na I reid, mae hanner o dim pwynt 2 yn dim pwynt 1, digon hawdd wneud hynna. Paragraff fachau yn gyntaf, wedyn y cyntaf a'r olaf. Wedyn dwbl, paragraff fachau arall, mae 4 gwerth mewn un yn awr, 1.19803, 903, 1.177, 1.16619, 1.267, ac 1.2816, 24847. Mae hwnna'n tra allan I fod yn 1.15, dim 1.1774, a mae cwestiwn yn gofyn I fi dalgrynu yr ateb yma yn gywir I 3 lledegol, felly mae hwnna'n 1.150 I 3 lledegol. Y peth olaf ddylwn ni wneud ydy nodi lawr os di hwn yn gor amcangyfrif neu yn tan amcangyfrif. Felly nôl at y cyfrifiannell, na I integru rwan, go wir, y cwestiwn ail isradd 1 adio x di sgwario rhwng dim ag 1. So na I nodyn I fan hyn, y gwir werth yw 1.1477, 93575. Felly mae ein hateb yn, nawr ydy hwn yn fwy neu'n llai, wel mae hwn yn fwy, felly yn gor amcangyfrif. Nawr edrychwch chi ar ddisgrifiad y fideo yn nawr, mae yna ddolenni fan yna at set o ymarferion, rydych chi ceisio, ac hefyd yr atebion ar gyfer yr ymarferion. So'n syniad iddo chi felly yn awr rhoi cynnig ar gwestiynau tebyg I rei dwi wedi ddangos I chi yn y fideo yma. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.